Guys, kalian mau sound effect lucu seperti ini ketika kalian ngecas? Begini caranya. Langkah yang pertama, silakan kalian buka aplikasi Battery Sound. Bagi kalian yang belum punya aplikasinya, silakan kalian download terlebih dahulu di Play Store. Dan jika udah masuk ke aplikasi tersebut, silakan teman-teman klik yang sebelah sini. Dan setelah itu silakan kalian pilih connected untuk memunculkan animasi ketika HP kalian ditancapkan ke charger. Dan di sini ada banyak sekali pilihan audio ya guys, bisa kalian pilih. Kalian bisa memilih ringtone atau nada dering atau mungkin text to speech menggunakan suara Google. Nah, di sini akan saya coba untuk memilih ringtone atau nada dering. Dan jika sudah, silakan kalian klik yang ada di pojok kanan atas. Dan kita akan langsung coba apakah animasinya benar-benar berhasil dan suaranya akan terdengar ketika kita ngecas. Nah guys, di sini bisa teman-teman dengarkan ketika saya memasukkan charger ke lubang Type-C, akan muncul suara yang sudah kita atur di aplikasi tersebut. Nah, gimana? Keren banget kan? Dan terima kasih, semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa like dan juga subscribe. Dan saya Reza dari Reza Sel Surabaya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.